fii jannugol fayɓe meɗen ɓen. Ɓe tawata ko kamɓe woni janngo meɗen on ka aduna ɗoo. Ɓee fayɓe ɗoo, ko wattanteeɓe yila e muuɗum. Ɗen anndi paykun kun, wonɗo mo e jannude on, ko o winndata ka tableau kon, o ekkita mo ɗen kalfe, o waɗana mo faamu ka haqqille. Ɗen anndi ɗun ɗon no ton, kono wonaa ɗun ɗon tun. No jannoowo mo on ɓornorta non, no o yewtirta non, fow ko modèle wonande kun paykun. Fow ko modèle makko, ko ɗon woni e ƴettude modèle. Ndaaree ɗoo fewndo ka fewndiɗen ɗon, fayɓe ɓen ko wondi e jannooɓe ɓe ɓen kon, e fayɓe ɓen ko wondi e mawɓe maɓɓe ɓen kon. Ko honɗun ɓuri ɗuuɗude? Pellet ko ɓe woni ka lekkol kon. Ɓay ko heewi kon hara mawɓe ɓen alaa ka suudu, ɓe yehi golle. Noone golle wo, maa nde ɓeya no arta mo bee maɓɓe no ronki. Ko ɗun waɗi, si ɓee ɗoo wondi e maɓɓe e ɗii duuɓi ɗoo fow, haray ɓe battinay ka needi maɓɓe, ɓe battinay ka pinal maɓɓe, ɓe battinay ka faamu maɓɓe. Ko ɗun waɗi ɓee ɗoo no haani wonde hara ko yimɓe finuɓe feewi hooloraaɓe, hara wonaa oolorteeɓe, ko hoolorteeɓe. Kono ko ɓuri heewude kon, yo Alla ɓeydu en faabaade. A yi'ay goɗɗo mo anndi oo lekkol ɗaa wonaa lekkol yiɗuɗo lislaamu. Kono ɓay ɓen ɗon ɓe jannay moƴƴa fii ngurndan aduna, o ƴetta ɓiɗɗo makko on, o naɓa ton, hara ko ɗon kadi ɓuri sattude. Hara lekkol goo ka tawata wonɓe ton ɓen ko julɓe, yiɗuɓe lislaamu kadi, ɓen hino ɗon, o saloo yoɓude ko o yoɓata too kon. O ndaara ɗan ngurndan aduna ɗoo, o naɓa ɓiɗɗo makko on too ɓe bonna diina makko kan. Ɓe naɓira mo nokku goo, tawa ko julɗo kono lislaamu haaju makko alaa e muuɗum. Jikku lislaamu haaju makko alaa e muuɗum. Naɓidal lislaamu haaju makko alaa e muuɗum. Ko hombo bonni ɓiɗɗo muuɗum on? Ko mawɗo makko on naɓuɗo mo e nden nokkuure ɗon. Ko ɗun waɗi, e julɓe ɓen, yo Alla ɓeydu en faabaade. Kono si en wattanii la ɓurɓe heewude ɓen, komoyaagal no ton. Kono non, si tawii haa ko gaño lislaamu on ne'an ma, a waawataa innude on mo o ne'i ta yiɗu mo, maa ta o jembin mo, maa ta o wallito mo, maa ta taw ko on ɗon woni modèle makko. Kanko ne'i mo. A maraa feere muuɗum. Ko ɗun waɗi, enen ɗoo, Lagine ɗoo, e enen Africain on, enen waawanooɓe kolonisanooɓe ɓen fop, golle no woodi ko waɗa, yo Alla ɓeydu en faabaade. Innugol ngol rinɗi, wonde mi hettike. Aha, ko wattantee ɗun yila fii yo ɗun wonu goonga. Men hettike. Honno hettorɗon? Haa jooni faamu mon on e piiji ɗin fow ko joginooɓe on ɓen, doolunooɓe on ɓen fow ko ɗun. On to hettaare nden woni. Julɗo on, lislaamu ko faalanaa en, nde hiɗen wowla hara no woodi haqiiqa ka tippuɗen. Ko ɗun waɗi lislaamu wi'i en wondema, "يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون." Ko onon yo gomɗinɓe, ko honɗun wowlanton kon waɗataa, hara ko haala wii tun. "كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون." Lette mawnuɗe no ka Alla nde wowloton kon waɗataa. Men hettay hoore amen, men hettike honto woni. Lislaamu ko faalaa, ko yo golle ɗen ɗuuɗu ɓura haala kan. So ndaari jooni julde nden, ka janngetee ɗon e ka daretee ruku e sujuudu, ko honɗun ɓuri ɗuuɗude? Ko janngetee kon ko seeɗa ni, ko lutti kon ko golle. Ndaaree korka kan wano non, ndaaree hajju on wano non, yaani ko golle ɗen ɓuri ko wowletee kon. Kono ngurndan julɓe ɓen hannde ko haala kan ɗuuɗi, ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗun waɗi ko yeddondiral wi, ko Sonko wi, honto golle ɗen? Ɗun waɗi ɗoo ko wakkilagol moƴƴa. Aditiiɓe en seeɗa, ɓe wakkilinoke haa ɓe addanii en lekkolji ko intee franco-arabe. Fii honɗun? Yaa jannguɗaa fii diina maaɗa kan, janngaɗaa fii ngurndan ɗan, gabitanji ɗiɗi wiirayɗi ɗin fii aduna e laakhara. Yehi non haa tawi ɗun ɗon hino mari batte. Hannde ko ɗun ɗon wona e kombaateede e cenɗe ɗen fow. Ko ɗun waɗi on yi'ay lekkolji heewuɗi, hari ko franco-arabe wattaama français. On yi'ay lekkolji heewuɗi, hara ardinaaɗo ɗon on, o anndaa arabu, o anndaa fii diina, haaju makko alaa e ɗun. Ɗun ɗon kadi no wone yarde non, si Alla faabaaki, no gasa feƴƴuɗo a yi'ataa batte mun. Hawre wingi e gere wingi hino hulɓini. Kono o neɗɗo ɗo, so o fina, o faama, o sikkay fow, ça va très bien. Hara o anndaa ko fewndi. Ko ɗun waɗi enen o génération ɗo, ko en ɓeydu wakkilaade fota. Fii honɗun o julɗo ɗo, ko honɗun ɓe faalanaa mo? Julɗo adiiɗo on, ndaare fonctionnaire ɓe men aranɓe ɓen. Ko ɓuri heewde e maɓɓe kon, ɓe fow maɓɓe fayda. Alaa mo waawataa fontude Alqur'aana jannga. Parce que si ɓe iwino ka lekkol ka alluwal ɓe yahayno. Jooni non lekkolji ɗin haa ka fulawaaji men. Si on tigi iwii ka lekkol ɓe jonni mo devoir. Woɓɓe goo ko ton ñaamata, fii yo ɓe luttu ton, ko fii yo ɓe ñaamu. Ɓe alaano ñaamude ka maɓɓe, hari ɓe ñaamude. Ko fii on nun ko ta ɓe yahu ɓe jannga. Hara janngo o neɗɗo ɗo so janngi haa lycée o waawataa alifu e baa. Na fii non o hunjoo Faatiha e ko nanndi e mum. Ɓee ɗoo si yaltitoyi, honto diina kan, honto lislaamu on? Ko ɗum woni ko somba. Ko ɗum waɗi ko en watta yila fota. A nanay ɓe inna ɓee ɗoo no moƴƴi, ɓe jannanay men, ɓe ñamminanay men. A perdi neɗɗo. A tawaama e yaltingol mo e diina. Hara ɗa weltori ɗum, acca devoir ma on. Si on tigi jibini, ko devoir makko dankagol ɓe o jibini ɓen. Goɗɗo si ari inni waɗante ɗum, no woodi ko o faala, fii Alla alaa e ɗum, na gomɗinɓe, ko intérêt maɓɓe, ndaarugol janngo, ko janngantee ɗum. Ene, ko ɗum itti goɗɗo hakkunde ka makko e ka ɓen ɗuma kilooji guluuje. O ara o yaha haa ka ɓuri woɗɗude e fulawa, o waɗa ɗon lekkol, ko giggol, fii Alla hooti annabiijo, kaa ko civilisation makko, kaa ko faale makko, kaa ko waɗugol yimɓe janngo, ɓay ɗon mari ko ɓe hatonjini e mum tawa an, ɓee ɗoo ko kamɓe ne'i, ko kamɓe janni, ko kamɓe faamani, kala ko ɓe arani ƴette, en fof ko en gootu. Ko ɗum waɗi wattane yila fota, lislaamu ko diina pinal. Waawen etaade janngen moƴƴa, nde fayɓe meɗen ɓen no jannga ka lekkolji to ɓe janngu Alqur'aan, gollinen taalibaaɓe ɓen, juulirɗe ɗen yo gollu tawa hino janngeede ton. Si on tigi iwi to o ara o jannga, kala lekkol wi'uɗo ma wonde ma ɓiɗɗo ma on hettotaako e nder ñallal, ta jaɓan mo ɗum. Yo yahu o jannga feccere ñallal, ko lutti kon seeɗa, hay si ko kalfe ɗiɗi tati ñande o, ma balɗe ɗiɗi e nder yontere tawa o heɓay ɗum e fii diina makko kan. Na ɗum si o woni yahuudiyankeejo, ma nasraaniyankeejo, ma majuusiyankeejo, ma mulhiduujo mo faalaaka diina, kala ko on ɓiɗɗo wonoy, haray an hoɗuɗo ka juulirde on ko bakkaatu ma. Hande ɗum ko responsabilité. Ko ɗum waɗi ɗen tori Allah subhanahu wa taala yo ɓeydu en faabaade ko en fof ko en wakkilo. Geɗalɓe ɓen e mawɓe ɓen en fof wakkiloɗen. Ko ko Allah subhanahu wa taala neemini en o neema diina l'islam ɗo, o Alqur'aana ɗo, ɗi moƴƴereeji ɗo, fii en heɓu aduna e laakara hara na ɗo tun. Fii yo ɗum ɗo heɓo ko beni hittinen fii ɗiɗi ɗi non. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala woni ko faalana en fii ngurndan aduna e ngurndan laakara. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala yo okku en ɗum. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala yo wallu musiɓɓe meɗen ɓen Palestine. Yo wallu julɓe ɓen kala ka ɓe tampina, kala ka ɓe sonji. Yo Allah ittan en o ɗonka, yo Allah ittan en o kolngal, yo Allah ittan en ɗe tooñe. Ɓee ɗoo jattaaɓe yaltinaaka mum, yo Allah okkor ɓe doole, yo Allah foolin ɓe. Yo Allah okkor en ko nafata en aduna e laakara. Yo Allah okkor en geɗalɓe jannguɓe fii ngurndan aduna e laakara. Yo Allahu newnan en ko haanɗen waɗde kon e fewndo men waɗen ɗum. Yo Allah dandu en faljude. Yo Allah dandu en woopude. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم. اللهم أيدهم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله الأطيبين.